Nelitum aphansi aphrangsi choro pilo. Athe nelitum ahin pen non Karbi Anglong along BJP a-party pen isi kachingthur asai klempon lapen samdin lapen kachingthur asai klempon along penang an rat atum ta theklonglo lapen lapen thaksi mesen atovar isi dambom lapen theklonglo. Lasi isi alam kepa-clear kangtung lahenlo je non ilitum along Karbi Anglong aphan chiraikom nang, Karbi Anglong alongle ke kaita safety si do nang. Comment pen ilitum mentune Meghalaya border along pu alam le chethan, Block 1 and Block 2, ba non het jong lapu Nagaland border alam le chethan ta, ahoi atu alam ta ilitum along inter state lapen inter district alam ta ilitum chethan than. Lason thot thakthak si non het jong ladak Nagaland a-border akechai along dak ilitum langdam pamekalo pulote solar project alam pen abangke penang atum kamatha ke ladak mane abang compensation isi longdet na, mane abang lason na pu abangsi penang atum ke matha. Seta ladak ilitum time again ilitum ke chepangbar pen chelangdam, alam jongsi langdam pulote Nagaland anat atum penang an encroacher nangkele ajoine pen lapu isi a-part ke Dhansiri a-part analo, isi ke lapu Borjan lapen Bokajan ahomosti si purilo. Maximum laso nangka-encroach ajoine pensi pini Hidipi an Dillai an nangkele rok. Lason alam ilitum imek ini pensi theklonglo, antot parilo. Lasi laso alongle aphan itum rai nangji pulote kopi a-policy dolang ma? Penang an ahut pen chethanlo, arni pensi itum longle pipo pu alam ta ilitum chethan. Mentune ke ilitum kaprek kaprek alam chethan pen last ilitum ketheklong abangke ladak jongsi itum non solar project jongsi ilitum ladak klem pulo tangte ladak ilitum aphan akerap ketang. Athe akerap ketang pu adim abangke ihin anat tu border aphan itum longle kacheprotect aphan ta isi a-part lo, lapen isi a-part abangke non het jongsi itum theklong, Karbi Anglong ariso ejang atum penang an angtan kachongdat dam, nang mane ke security guard amen pen mane ke company along kopine prekjam do laso ladak kam kachoklem athai kekom ajoine pen angtan kedam a-osomar ilitum penang an lo thekser atum pen chenglo, penang an kedam theklong. Athe theklong adim apilo, jitia corona virus isi kedo ahut, mahamari laso kedo ahut ke laso kachevang aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir pen kerap pon ahut ahongkha si theklonglo ladak 5000 chotse ariso ejang atum abangke angtan si penang an kachoklem kachodam dam dokoklo. Laso ajoine pen penang an adhek kemesen atum ta dolo, adhek kaheno atum abangke pilo, ahem arit mane ke non het jong piso atum ke-en pen, ahem kachetekang pen, kaprek kaprek aghotna pen lahai alam sita ilitum along theklonglo. Lapen adhek atum abangke mane ke sodet, mane ke mane haladak chongdat along ma apran damjui amat, laso apran kedam along dead body kachevan aphan anta akesung ilitum imek ini pensi theklonglo. Lasi laso akesung pen jongsi isi isi pen pajokji pulote ilitum ladak methang alongri along ladak sita itum ta economic a-politics a-policy donangpo, lapen itum kosonsi ilitum along revenue aphan laso generate kori aphan laso kepa-ongji aphan ta ilitum ta chingvai nangpo. Laso ateng pensi hini a-policy adopt pensi ladak Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum abangke dak jongsi itum solar project vanglote itum a-benefit, itum ale aphan abangke ilitum chetheklong. Athe deposit theklong ma pulo tangte 1000 ke lake agreement along dolo, 1000 ariso ejang atum abangke ladak sagori longdunpo. Pulo tangte 1000 hala angtan kedodun atum mane long-et-e pusitame dak kedo adhek longpo, angtan along kedodun kam choklem kasivet le atum penang an longpo. Lapen laso adim along penang an asai amokha abangke ilitum klem longpo. Lasi hu lahai akesung alam non monit atum social media along kedam theklong, nangtum theklong tahai angtan along kachongdat dam mane abangke kaprek kaprek akesung dopik haladak. Kedo dam adim along kesung, kecho kejun pen akesung, hem kachekak un-e pen akesung, osomar aphan pen kachelang nangji akesung pen chenglok angton do sita laso alam ta panangke. Lapen ihi apart anat abangke ilitum lang paka kedet. Je non ilitum jongsi nanglitum methang tame langdamlo pulote, ba lapu kaprek kaprek pen laso a part of pinanan suspected Naga si penang an longle kenam pu alam si klangklanglo. Laso keklang alam langlo pulote Dillai nanglerok. Hala punat ke, ihin ke HDP ta kelelo. Lason jongsi kelelo pulo tangte laso aphan nangke methang Karbi angbong along ilitum kachipu siroi pensi dokok chot. Seta haladak ahokpet jongsi protection nai, protect nai pulo tangte laso avarsai abangke ilitum tactfully lapen matha pameka, parchik pameka kali pulo tangte labangke itum aphan a danger si kedo border area along abang. Lasi non isi theklonglo, isi abangke laso adim along jongsi ilitum langdam pameka lo pulote kopipilo, sagori kelong unpo. Lapen halaso adim along penang an longle along ladak longle keporok dun atum an abangke haladak adhek atum abangke compensation long unpo. Compensation ta haladak atum abangke penang an a family atum hadak compensation long pen kaprek avarsai kechoklem longji aphan ta dopo. Lapen ihin anatthu abangke ilitum council along sitame ilitum revenue abangke dak 200 to 400 crore bak revenue vangji pu alam ta ilitum chinidunlo, agreement ateng pen alam langdam pulo tangte. Lasi halahei amokha jongsi dolo pulote lake government ke pini alang government tahai, pini mane government tahai. Lasi laso adim along jongsi vanglo pulote laso revenue pen ta ilitum kaprek a development akam keklem pon unji ajakong abangke ilitum longlo. Seta non abangke laso ka development ji aphan, laso keklem ponji aphan sitame ladak abangke pilo adhek alam pen, mane joko ladak konane complain pidamlo, halaso complain kepidam pen laso a project kepachi uthai detji aphan abangsi maximum keklem pulote lake ilitum aphan akelok seta. Lapen lake a danger si dolo. Lason jongsi klem pon bomlang pulo tangte Karbi Anglong aphan ke kachingthur avarsai aphan, ka develop ji aphan abangke ilitum paphi detji. Lasi neli puji abangke lason ka disturbance atum, lason ka disturbance atum abang abangke labangke stop nangpo. Jongsi kopine kepare dun nai dokok lang. Laso angbong pen jongsi ladak laso akam pen ta kimi muchot lang pulote paklang melo lake. Lapen si me muchot jo. Nagaland a border alongle kachirai komi aphan pulote policy lasi me jo pulote lata chok. So lason kali je labangke totally project abangsi out nai pu alam me jongsi kaningje pulo tangte labangke future Karbi Anglong aphan abangke a danger si dopo. Athe pi apot ma ilitum methang angbong si mo ke akaprek kaprek alam pen kaprek kaprek akam pensi kachetomte kachi-un-e alam si klanglo. Lasi lapuson alam akam pen abangke stop si kemesen aphan pulote keklem pulote do-an organization atum punon, do-an abangphu atum punon, labangke ilitum kechi support dun siroi si akenangsot pu abangsi. Lasi solar project abangke dak ke bivek nangpo, lapen bisi ilitum ke Karbi Anglong alongle aphan protect nangpo, lapen anchot kali ladak Karbi ariso ejang atum. Ilitum ta arju memelo, jongsi ladak, jongsi kachingthur dokok pulote, kachingthur aphan abadha abang avedet nangpo. Sakori longdunpo 1000 a family jongsi sakori long pulote, ko-an lone akirap kit keji laso alam. Lapen jongsi ladak, laso apen compensation kelongdun sitame, ko-an lone kirapji, lasi labangke itum local atum aphansi a benefit lo lake. Angtan atum aphan le a benefit kalilo. Local atum si benefit lo, dak kedo barim atum si benefit lo, laso benefit abangsi ilitum abangke pangbo nangne pu abangsi nelitum rat aphan ta pachinilo, lapen la organization atum aphan ta nelitum ahin pen abangke pachini ponlo. Lasi dolang kethan ponji sa nelitum spokesperson do ponji lapu, Sanowar Bey abang.